تكون أحسن avec moi. إذاعة إيد راديو. مرحبا الصباح نقول لكم ولاس مرحبا ولاس صباح خويا صباح حبيبي الله يحفظك مرحبا صحيحه اش اخبارك صافي لونطون تري لونطون كبرتي انت كبرتي انا كبرتها في الطريق من كازا لهنا انا عادي كبرتي انت في الطرقان وبسير واجي اش اخبارك اخويا صافا الله بخير يحفظك مرحبا بليزير تو ريفوار با مومو سنه فقط ابخي 5 ans صاحبي ولكن واش لا تلاقينا من بعد تلاقينا مي ابخي 5 ans de travail اكزاكتومون ouais صافي دو بيان الحمد لله صافي دو بيان والله صافا الحمد لله صافي كيفاش كتلاقى مع شي واحد كتلاقى معاه ومده ما تلاقيتيش معاه كدير واحد البيلون صغير في راسك كدير البيلون ديالو هو والبيلون ديالك انت نتايا كتقول بون شنو دار هذه 5 سنين ما تلاقيناش دار واش دار شي بس سا بيان بور تو انا فرحان لك اخويا اون لاش با با بيان سور سي كلير دوبي سي كوم Marrakech du Rire ديال 2013 2014 2013 ouais 2013-2014, on était ensemble. Ouais, Marrakech du Rire. Mais 2015, tu m'as plus calculé. Tu m'as plus calculé, après j'ai ضربتي الحساب. زعما ما جيتش كالكوليتريس وجي اسي ديكريغ افيك. عرفتي قضيه كنا كنديروا بالكالكوليتريس كتكتب بها شي حاجه. J'ai pas essayé de prendre une calculatrice et de soleil et d'écrire Wallace avec la calculatrice, c'est ça. On est content pour toi خويا. Spectacle ديال غدا ان شاء الله في ميغاراما كازا. ان شاء الله. Tu as fait les répètes hier? On est dessus, ouais. Ouais, très bien. Ça va les répètes, Mziane? On n'est jamais prêt. Hein. Ouais. Après, c'est sur scène que tu répètes vraiment quand tu es en face du public. Ouais. C'est autre chose. Mais bon, après, quand tu le sais. Ouais, je le sais. Je sais. T'as beau répéter des choses, mais avec le public il se passe autre chose. Il se passe des choses. Parce que الناس كيهضروا معاك والمغاربه عايزين نهضروا في السبيكتاكل كيهضروا معاك فهمتي هو راه جاي يتفرج في السبيكتاكل ديالك ولكن جاي يبارتيسيبي في السبيكتاكل تاعو ما يكونوش قد ديالنا en Afrique subsaharienne والله. Moi au Cameroun je faisais un spectacle, il y a un mec qui me parlait pendant que je jouais ولكن pas au point اللي كيهضر معاك au point où à un moment il s'est levé de sa chaise et il m'a dit voilà tu as raison. J'ai moi-même vécu la même chose. D'ailleurs, je vais vous raconter. وانت بقيتي دير قلت له oh frère, c'est mon spectacle. Tu veux peut-être monter sur scène? قال لي oui, pourquoi pas. C'est bon اخويا. انت لعبتي بزاف فين كوت ديفوار Côte d'Ivoire, Sénégal, Gabon, Burkina, Mali, Togo, Bénin. J'ai fait 14 pays avec mon one-man show en Afrique subsaharienne. Très bien, خويا. Ouais. C'est bon. C'est super. Ouais. C'est l'Afrique. C'est la joie, la fraternité, le partage. C'est l'Afrique. Toi, t'aimes bien. T'as une relation très forte avec le continent. Ah, c'est une histoire d'amour. Moi, c'est autre chose. Je suis. Enfin, on est tous africains, mais moi, je sais que je mourrai africain en Afrique. Je crois beaucoup en l'Afrique. Ouais, ça, pour une phrase d'humoriste, c'est fort. Hein, ça. Tu m'as fait. Je mourrai ton là. غادي نموت انا في افريقيا بون قبل ما تموت باقي لي سبيكتاكل باقي لا تورني باقي بزاف حوايج غدا لو سبيكتاكل في كازا سيرو شوفوه voilà son spectacle le show le show bon en plus avec des personnages اللي واعرين الاولاني باقي في السبيكتاكل bien sûr hein? On peut pas s'en passer bah oui Hamoud et Ali Balbake tu sais il y a un jour un mec qui m'a dit merde. C'était Jamel d'ailleurs à Abidjan avant que je rentre sur scène, j'allais faire sa première partie. Il m'a dit voilà, je te dis merde. Et mon pote libanais, il était à côté. Hamoud Ali Balbake. Il te dit merde. Je lui ai dit oui, ça veut dire bonne chance au fait dans l'adage du. Il dit non, mais je connais bonne chance. Merde, c'est pas bonne chance. Et donc 15 minutes pour lui expliquer, je te jure aujourd'hui, juste avant que je rentre là, il m'a appelé pour me souhaiter bonne chance pour demain. Merde. Là, je t'emmerde. Je te mets dans la merde. انت سميتك الطاهر الازرق. Exactement. ياك ولاس مي جاي ولاس. خويا c'était compliqué الازرق à dire aux Ivoiriens. C'est vrai. Ouais, c'est vrai. Mais voilà. Moi même Tahar, ils avaient du mal. Tahar. Un jour, moi, il y a un pote à moi qui savait que je m'appelais Tahar. Ouais. Il n'arrêtait pas d'essayer d'expliquer à quelqu'un pourquoi je m'appelle Tahar. Il lui dit mais c'est Ta. Il dit bon regarde, si tu as oublié son nom, tu achètes Péta, tu jettes le bruit, ça fait la Ta.
c'est son nom. Tu vois, ils avaient du mal. Du coup, on a essayé de trouver un truc un peu plus adapté. Voilà. Mais Niger, voilà. Voilà, ça vient du fait que je jouais dans une équipe de basket à l'époque, et puis chacun de nous avait le nom d'un basketteur, et puis Jordan, c'était déjà pris forcément. Donc du coup, j'ai pris ce qui restait. Donc tu as trouvé. Voilà. كي لعبتوا مع شيكاغو بولز à l'époque. OK, ça marche. 30 عام عندك انت ولاس. تزيتي في المغرب في كلينيك غاندي. شهرين من بعد مشيتي لابيجون. اكزاكتومون. الابتدائي قريتي في ابيجون، الكوليج في المغرب. دابا انت درتي بزاف ديال زالي غوتور، كنتي مع الام ديالك تماك. الام والاب ديالي. واخا الام والاب ديالك كنت معاهم تماك. دابا انت فما كانت وقعوا مشاكل في ابيجون كترجع تقرا هنا. اكزاكتومون. كيتكالما اول ما كنوصل عاود كيبدا. شحال مره درتي الي روتور؟ انا في عام كنت درت 5 المدارس. يا في لا غير ايزيتي انديسي، مره الحرب مره ما الحربش. في الاخر والديك كانوا خدامين تماك؟ الوالد ديالي وصل في 56 للكوت ديفوار. اوكي. بدا الخدمه تما. هو على باس كان غادي لفرنسا. مع ملي وصل كانت باقي استقلال ما شدوش، كان باقي الدرابو د فرنسا. صحاب له وصل لفرنسا. بقاو في كوت ديفوار. صافا. هو يقول سي بون. يقول سي بون. وصلت تما قال لهم اش قول لي الناس كاين البرد كاين الصاد هنايا. علاش حتى لي دوانيي في الايروبور راه كيعاود لي الوالد في 56 من لي دوانيي سيتي دي فرونسي. ملي وصل 1960 دونك لو 7 اوت لانديبوندونس دو لا كوت ديفوار، خرج شاف الدرابو ولا اورانج بلون فير، في الاول قال الشمس يكون الدرابو كشف. مشى للايروبور بان ليه لي دواني قال ما يمكنش بزاف على هذا الشمس كشفوا. ما يمكنش كلشي يكشف. صافا اخويا بقيتي خدام، انت بقيتي ساكن في ابيجون، خديتي ديبارتمون في اوتيل، واحد لوتيل ديبارتمون ايفينمونسيال، تو في دي زيفينمون، ان اوتيل تعاوتاني وليتي ديريكتور دو لوتيل كاريم. 5 سنين انت كتجري لوتيل، اي مع لا سين مع الحب ديك لا سين خليتي دوك صافي. فالي فيغ ان شوا. سي صعيب هذا لو شوا هذا، سي با فاسيل. C'est l'humour, c'est pas toi qui choisis, c'est l'humour qui te choisit, je crois. À un moment donné, que tu sors de... J'avais une situation stable, j'avais tout ce que je voulais, j'avais une maison, j'avais une voiture de fonction, je payais rien, et j'avais un salaire à la fin du mois. Ça veut dire que de toute façon, j'étais en sécurité en quelque sorte. Et puis tu sors du jour au lendemain et tu te dis maintenant je vais me lancer dans moi mon propre truc, tu sais pas ce que ça va donner, tu sais pas si ça va marcher, t'as plus aucune sécurité. Donc c'était dur, mais voilà, le choix a été fait, et je le regrette pas. Et la maman? Eh ben, la maman, elle m'a toujours soutenu. Toujours. Ça fait القضيه هذه ديال راسك خدمه غادي Tout ce que j'ai voulu faire, ma mère elle m'a dit je suis avec toi. Très bien. ودابا شحال باش حيدتي الخدمه ديالك نتايا؟ Alors maintenant ça fait depuis 2013 que 2014 que je me suis lancé à fond dans l'événementiel. J'ai monté une boîte de prod au Maroc, une boîte de prod en Côte d'Ivoire. Je produis des événements. On a fait une grosse tournée avec plusieurs pays africains, avec un spectacle, etc. Je faisais des guichets fermés parce qu'on travaille avec des sociétés, donc c'est du corporate. Très bien. Et puis c'est comme ça qu'on a réussi à se faire une sécurité jusqu'à ce que le projet grandisse et qu'aujourd'hui on se retrouve dans Afrique du Rire. C'est bien, خويا, c'est bien. Et ما كاينش حتى الجرام ديال لو ريغري ديال حكا راك تخدام اوكان ولا كتمدايز بحدا لوطيل اللي كنت خدام فيه. لا باش كتكون ندمان على شي حاجه، فهمتي، كدوز حدا لوطيل وكتسمع ديك الموسيقى ديال وكتشوف راسك انت كنتي داخل، فهمتيني، خدام. Non, vraiment, j'ai aucun regret. Je me dis que ça a été la meilleure chose que j'aurais pu faire. Et après, tu vois, je t'écoutais en venant et tu as dit quelque chose. Tu as dit, quand tu fais ce que tu aimes, c'est le plus important. شي واحد قال لك في التليفون ما كتبقاش خدام، بحال راك ما خدامش. C'est exactement ce que je vis. الله يكبر بالخير اخويا. دابا سي لافريك دو ريغ، كاين بزاف ديال الداطات ديالهم، بزاف ديال الداطات. كاين جوج، كاين السبيكتاكل ديالك نتايا، كاين لو غالا اللي غيدار تاعو، لو غالا افيك بزاف ديال جوموريست كاينين. On est 27 humoristes venus de 11 pays différents. Très bien. Voilà, mais on va pas jouer les 27 sur scène, bien sûr. Parce que si tu joues les 27 sur scène, اخويا ça sera un spectacle زعما خصكم ديروا البروشيت لداخل والماء والناس كيبيعوا وبينيشو خدام وكل شيء. 27 humoristes الى غير واحد فيهم، إلا واحد فيهم دار 10 دقائق هي 270 دقيقة. 270 دقيقة je calcule. Anaïs, je calcule parce que j'ai vu que tu galères les calculs. Ça va, c'est pas grave, pas de problème. Tu vois, 60, 120, il y a 2 heures, 120, 2 heures, 4 heures. Il y a 240 ou 30 minutes, 4 heures et demie. Voilà, tu les kids. C'est le spectacle. C'est un bzaf. Ah ouais, bizarre.
Ça y est, à un moment où je t'hack. Là, si, ça peut pas être bon, hein. Un record. 4h30, c'est beaucoup. C'est chaud. C'est beaucoup, ouais. C'est toi qui présente. C'est moi qui présente. T'imagines, je vais présenter, j'ai envie de. Au début, je voulais pas le faire. On m'a demandé de le faire. L'équipe a tenu à ce que ce soit moi qui le fasse parce que ces artistes qui viennent, ce sont déjà à la base des amis à moi, des gens avec qui j'ai beaucoup travaillé dans tous les pays où j'ai été, puis je les connais très très bien. Ils m'ont dit, ce serait bien que ce soit toi qui viennes parler d'eux. Et donc voilà, je vais venir parler d'eux. C'est bien. C'est très très bon, il n'y a pas mieux. Bon, spectacle اللي نشوفوه غدا بميغا الدار البيضاء نهار الجمعة كاين الكالا. Exactement. كالا افريك. غادي تلعبوا لو 5 نوفمبر في مراكش، 9 نوفمبر في طنجة، 11 نوفمبر غتلعبوا في الرباط من بعد الماتش. بعد الماتش. D'ailleurs, on va regarder le match ensemble. Ouais. Les Ivoiriens vont porter la tenue marocaine et les Marocains vont porter la tenue ivoirienne. Alors, comment ça se passe? Moi, je supporte l'arbitre, انا غنلبس le jaune. دابا انت هو داك لا سورس. فهمتي خاصك تشرح لنا دابا اش كاين، حيت انت عشتي في ابيجون في الكوت ديفوار، ماتش مغرب كوت ديفوار، انت حالتك حاله دابا انت داخليا ما حاش راسك مزيان. ما عنديش مع الكره انا اصلا. هنيت راسك. هنيت راسي. دابا شنو بالك انت في الماتش؟ شنو واخويا انت كتعرفهم تماك، انت مغربي، شنو بالك؟ Ça va être moi je pense que ça va être un beau match. Je pense déjà que ça va être un beau match. L'équipe de la Côte d'Ivoire, c'est une belle équipe, faut pas la sous-estimer. Et puis le Maroc aussi, on a un bon entraîneur parce que c'est lui qui a fait gagner à la Côte d'Ivoire déjà la Coupe d'Afrique. Ouais, donc Yarfoum, exactement. Donc c'est un avantage pour le Maroc. Sauf que la Côte d'Ivoire a plus d'un tour dans son sac. Donc il faut faire attention. La Côte d'Ivoire où le joueur ديالهم كي داير؟ Oh, joueur excellent. C'est vrai? Ah oui. هما إلا خسروا قول المغاربة يخرجوا قبل لا فان دو ماتش حسن. Non, est-ce que c'est vrai ou pas? Franchement. Voilà, c'est vrai. Non, il y a un esprit sportif en Côte d'Ivoire et puis il y a l'armée aussi. En tout cas, je vais dire un truc. Ça se voit que ما عندكش مع الكورة. Ouais. في الأول باغي يخرج قال لي أنا ما عنديش مع الكورة أنا كاع. Il m'a expliqué des trucs. C'est vrai ما عنديش مع الكورة. Moi je m'assois jamais pour regarder un match de foot من غير إلا كان لعب المغرب ولا لا كوت ديفوار. دابا بجوج لاعبين. دابا غتجلس جوج مرات. ماشي لهيه أنا كاريمون. غتكون جالس جوج مرات. دابا تفرح peu importe le résultat. Bon, après on va pas se voiler la face. راه مغربي كتبقى مغربي. Il y a pas de demi-mesure. Voilà, après, une chose est sûre, c'est que dans les deux cas, moi, je suis gagnant. Ouais, voilà la fête. Voilà, parce que comme je le dis toujours, moi, le Maroc est ma terre-mère et la Côte d'Ivoire, le père qui m'avait grandir. Donc, à un moment donné, là, tu es avec les deux. Prépare bien l'intro de le gars là. Lequel? Le 11. Le 11, ouais. J'ai une blé par balle. Ouais. Non, mais prépare bien parce que c'est sûr, الناس غادي يشوفوا السبيكتاكل بعد الماتش، دخلت السبيكتاكل غتهضر على الماتش. Bien sûr. دونك إلا ربح المغرب سي بون غتدخل انت غتقول المغرب سي بون الانترو ساهله، الا ربحت الكوت ديفوار وجد مزيان. اخويا الحمد لله ماشي انا اللي كنت لاعب، واخا تربح كوت ديفوار ماشي بحال انا زقلت شي ماتش تري امبورطون صاحبي. سي ان تري. دابا ايغفي رونار كان كيدرب قبل الكوت ديفوار. عرفتي باش يمشي تماك ومراته مومو من لا كوت ديفوار. مراته كوت ديفوار. هو يدوا فيفغ ان ديلام شويه. صعيبه هذه القضيه. سي فري كي دوا فيفغ ان ديلام. دابا غادي يدخل تما يوصل للكوت ديفوار غادي يقول ليه ما صدقتيش ما صدقتيش. واخا غادي نتكلموا معك بالليكيب كامله. كاين اللي كيعرف كاين اللي ما كيعرفش هو راسو. Bien sûr, c'est normal. C'est normal. عارف كاين اللي كيعرف. Moi je connais tout le monde. C'est vrai? Ouais, bien sûr. Comment je me dis? Là alors les noms moi j'ai بحال الكره بحال الكره قال لي معيش مع الكره انا. الوغ كومون سا سبا الوغ جو تيكسبيك لو بوبليك نقول لك عطيني ديتاي خويا فهمتي وهذاك والقران وهادي وهادي. غادي يدخلوا معاك ليكيب كامله يهضروا معاك. لو سبيكتاكل غدا سيروا شوفوه تري مون سبيكتاكل. الى تحرك من السبيكتاكل اللي كان عندك قبل صا بوجي. Bien sûr. Mais tu l'as jamais vu mon spectacle en entier à la base. C'est la qatat, exactement. Non, c'est autre chose. C'est autre chose. Là, je parle vraiment de ma vie en Afrique, de ma vision en tant qu'Africain, de tout ce que j'ai pu vivre, du vivre ensemble, de l'acceptation, du multiculturalisme. Voilà, j'ai eu la chance de côtoyer beaucoup de cultures et de les connaître aujourd'hui pour pouvoir en parler. Très bien. Voilà. Oh, tu m'as fait un speech, là, je te jure. Je peux voter pour toi. Est-ce que je peux voter pour toi? Tu te présentes quelque chose, je vote pour toi.
le multiculturalisme, l'acceptation de l'autre vis-à-vis de l'environnement dans lequel on vit. Votez pour moi. Pourquoi je ne sais pas. Voilà, tournée غتكون في الرباط في طنجة في فاس الداخله غتمشيو الداخله سوبر القضيه الداخله غتمشيو لواغادوغو 30 نوفمبر بوركينا فاسو اي ابيجون اي داكار اي ليبروفيل افيك كاع الفرقه كامله سي تري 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 بون اخويا بون غادي نتكلموا معاك ليكيب بدا بشويه غادي نسولك حتى انايا اي الوغ لو سبيكتاكل لاكسبتاسيون دو لوتر multiculturalisme raconte sa vie et voyage dans l'Afrique voilà exactement et دابا حنا واحد القضيه ولاص دابا حنا on est africains le Maroc fait partie de l'Afrique c'est vrai bien sûr mais ما كنمشيوش ماشي بزاف الناس اللي مشاو دوك ما كنعرفوش مشاو فين مشاو لبلدان اخرين مشاو لابيجون الكوت ديفوار السنغال مشاو ça commence دابا بزاف غيمشيو مع لو 11 on en reparle le 12 وي غيمشيو عرفتي شحال من واحد مش كوني دي جون كي ont jamais voyagé كاع باش يمشيو حتى لبنغرير غادي لابيجون لو 11 واحد راسكم soutenir le Maroc حيت راه الا مشيتو تما ما كاينش بلايص هذه فيت تري اتونسيون باسكو الجامعه ما كاينش حتى شي حاجه قبل 8000 بلاص دو بريفو دابا ابارامون اخر باقي غير الهضره ما عنديش شي اخبار كذا كل مره كتخرج هضره في شكل مره كيقولوا راه غير 120 بيي اللي كاين مره كيقولوا لا راه شي 8000 بيي ولكن لانفورماسيون اكزاكت انا ما كاينش لانفورماسيون ما كايناش الاخبار ما كايناش حتى لا كونفيرماسيون ديال لي بري ما كايناش داكور ولي فاكسين اجمنه ما كايناش اجمنه غيهبطوا اجمنه ما كايناش لا هضره moi j'avais lu un truc هضره اوكي داكور كلشي هضره با كونفيرماسيون يا غيان حيت حتى البلايص حيت راه كيناقشوا مع الكوت ديفوار شحال البلايص غيعطيو للمغرب شحال البلايص غيعطيو دوك حيدوا راسكم الناس غادي يمشيو ما يلقاوش حيت مشيت لتماك تخيل معايا مشيت لتماك وما تدخلش التيران تفرج فيه القهوه فابيتشون سي بيان مو جيم بيان لي كافي فابيجون مي بون عاوتاني الطريق كامله حيت كاين وحدين اللي ماشي بالطوموبيل في خبارك 3 ايام ديال الطريق ويلي لا شنو 3 ايام سيمانه ديال الطريق 6 ايام ديال الطريق غادي يمشيو بالطوموبيل فول فير من الرباط حتى لابيجون فول فير هذه عمرك ما درتيها انت اخويا درت حتى رباط مراكش ندير رباط عند ابيجون غيديروها دوك حتى راسكم راه صعيبه ديجا كاينه الصحراء وكاين بزاف ديال المشاكل في الطريق دونك في تري اتونسيون باسكو الطريق بحال هكذا توصل حتى تماك تخيل توصل حتى تماك هي الواعره هي الطريق من هنايا غادي بالطوموبيل جروب غادي معاك فهمتيني وتوصل تماك توصل مع الاخر د الماتش تخيل مع هذه القضيه شتي الطريق وصلتي مع الاخر د الماتش لقيتهم خارجين هما فهمتي خارجين بلا ما نهضر لكم على الريزولتا د الماتش تمشي من هنا تماك توصل مع الاخر الماتش والمغرب خسر تخيل مع هذه القضيه تخيل الله يحفظ دابا فرونشمون دابا انت انا ما عرفتش علاش ولاص انا حاسس انه انت شي انت دابا انت الريزولتا اللي غتقول دابا هذا الماتش البرونوستيك اللي غتعطي هذا الماتش هو اللي غيصدق وعقلوا هذه القضيه مزيان وبالسكور وبشحال من بيت ولاص انت يا عشتي في كوت ديفوار انت مغربي ركز مزيان ستعينيك ركز تكونسونطرا الماتش الجاي شنو هو الريزولتا ديالو وعقلوا على هذه اللقطه هذه 1 نوفمبر 1 نوفمبر اليوم غادي يعطينا ولاص النتيجه اللي غتكون لو 11 نوفمبر عقلوا لها مزيان هذه القضيه هذه ولاص تكون مركز مزيان خذ وقت ديالك الكافي باش تخيل شنو هو النتيجه ديال الماتش او ولاص ما اللي قول اللي بغيتي اللي داكشي اللي حاسس به حيت انت عندك شفت واحد الحاجه شفتي فوالا شفتها انا شفت 2-1 لمن ما بانليش والله انا بان لي 2-1 ما بان لي داكشي ما باينش مزيان صافي بارك عليك انا نعقلوا على 2-1 صافي نعقلوا على 2-1 هاد اللقطه هادي الشجله سباق داخل ليها ل 11 نوفمبر سندوزوها ل 11 نوفمبر ندوزوها 2-1 ما بالكش واحد فرحان ولا شكون اللي فرحان شكون اللي هذا شكون اللي لا الفوق في ليكرون 2-1 البقيه كريبتي مع ما مخلص لا البقيه كشف تا هو كشف ما باش مزيان وانت درتي بزاف ديال سبيكتاكل بزاف ديال الشو ولاص لعبتي في فرنسا وي بيان سور تجو في فرنسا وقعت لي واحد الحاجه واعره لولاص مي واعره بزاف وقعت لي واحد النهار في واحد السبيكتاكل كان غادي لعب سبيكتاكل في باري سا باري شنو وقع ليه شنو حاجه وقعت ليه يسي ترومبي دو تياتر فين يلعب لا دخلوا غير المغاربه لا مع ان سبيكتاتور لا كيفاش لا هو فاش كان غادي شنو وقع ليه فاش وصل تعرضوا له لي فان في الطريق فاش وصل السبيكتاكل شنو وقع ليه ما خلاوش يدخل فوالا سي سا اكزاكتومون انت باش يدخل
تصوير تشوف لافيش تصويرت كنت في لافيش والسيد واقف حداها. Alors c'est une erreur de communication parce qu'à l'époque je faisais 18 kilos de moins et le mec il a pris la photo de شحال هذه اللي علقها وكتب dans la tête de Wallace et je suis arrivé au قال لي oui le vigile véridique hein. C'est pour le spectacle. Il dit oui, je peux avoir votre ticket. Non, en fait, je suis l'humoriste. Il dit oui, bien sûr. Non, mais c'est sérieux. Je vous promets, regardez l'affiche, c'est moi. Allez, vas-y, casse-toi. Vous êtes sérieux là? Il dit oui, j'ai appelé l'organisation, ils sont venus. Donc le mec de chef, on est venu me chercher. Il devrait à la limite s'excuser, sinon ne rien dire. Chef t'as bien de la chance. Hein. C'est moi là qu'on me joue, je me vois qu'on l'a dit. T'as vraiment de la chance, je vais te laisser jouer ton spectacle, sinon tu passes pas, hein, je te jure. Waouh, ça c'est parfois les gens ils te parlent mais exactement. faut rester zen. يبقى مريقل هذه خطاره القضيه دي عاوتاني انت تكون غادي انت السبيكتاكل ديالك انت ديالك وما يخليكش تدخل. والله راه الفا بلوندي داروا له في امريكان. C'est vrai. والله Alpha Blondy dans tout son Alpha Blondy, tu vois, il a sa démarche et tout. Il arrive à côté de la porte, le vigile, c'est américain. Il dit yeah, monsieur. I'm Alpha Blondy. Il dit yeah, I'm John. والامريكان بزاف هادشي معيقين ما كيعرفوا والو. كيخدم حتى ل 10 كيدخل كتسنتها الضابط ما عرفش كاع شكون هو هذا الفا بلوندي. حتى الفا بلوندي اللي تي تروماتيزي عيط لورغانيزاسيون قال لهم سي كوا سي بورديل ارت ديجا هو بعد كتكون غادي داخل شي بلاصه ما كيخليكش تدخل كيخافيك الحال وكتبقى لك واحده ليك هنا بيان سور شي واحده ليك هنا عاد خلاص تكون داكشي ديالك انت اللي لاعب سي بون ما كاين مشكل مي سي بون هادشي في التعلام في لا كارير كتعلموا واحد c'est l'expérience زوينه هذه بس tu vois ça c'est un sketch pour toi. J'ai un pote qui en parle justement dans son sketch, il explique que حيت هو عنده واحد وجه خاص. Il explique qu'il est parti faire un spectacle en prison pour les prisonniers. واللي جاي يخرج ما خلاوش يخرج. ضرب 4 سنين. قال لهم je suis juste venu faire un show. قال له oui c'est ça. Moi je suis Jamel Debbouze. قال له retourne dans la cellule. Il a tapé 4 ans. voilà سمعنا الصباح على اذاعه راديو مرحبا مومو مورنينغ شو. لو شو عندك انت غدا في ميغارما في الدار البيضاء نهار الجمعه كاين لو غالا. شكون يكون في لو غالا؟ Alors, Raikono, bien sûr, nos frères Eko, Haytham Miftah, Bassou. On aura aussi des gens qui viennent de Côte d'Ivoire comme Gou, Digbe, Cravate, Maman, qu'on connaît ici au Maroc parce qu'il vit ici. On aura Phil Darwin, Samia Roseman. Ça sera vraiment toute l'Afrique qui sera sur scène. Magnifique. On sera 13 personnes. Très bon, Khoya. Et le spectacle qui est dans la tête de. Exactement. Dans la tête de Wallace. Exactement. نديروا كيسيون على قبل على تيد والاس لي بلاص تربحوا معنا على قبل السبيكتاتور ديال والاس عيطوا 035 300 هضروا معاه مرحبا نتوما تبغوا تقول لهم واللي كيعرفوا ما كيعرفوش يهضر مع والاس حتى اللي ما كيعرفكش والاس غير هاد الصباح هاد الوقيته دوزتي معنا اخويا بغينا واحد يبغي يمشي في السبيكتاكل ياك مرحبا اخويا انا ايش بتقول لي والاس؟ الوغ ملي عرفت كو والاس جاي الصراحه في الاول ما جاتني اوكين ايدي على شكون هو والاس دونك جي في ان بتيت ريشيرش اي لا سوفي دو سورتير لا فان ديال طون بابا في الكوت ديفوار لو درابو فرونسي اي راق جاتني في راسي وي لو ميك ماروكان اللي عنده دي اوريجين دونك سوبساهاريenne ivoirienne et donc moi je trouve que c'est super sympa parce qu'on n'a pas l'habitude باش نسمعوا des Marocains اللي métissés مع d'autres cultures وكيهضروا على l'Afrique surtout l'Afrique خصوصا دابا ولينا كنشوفوا les subsahariens بزاف عندنا في الماروك donc c'est un bon message qu'un humoriste il traitait le sujet de la fraternité entre la Côte d'Ivoire ou donc l'Afrique en général avec le Maroc et tout parce que en fin de compte c'est le Maroc qui fait partie de l'Afrique. Bien sûr. Tu vois donc ça بحال اللي قلتي نتايا multiculture ça crée une force فهذا et on se rappelle facilement de toi parce que c'est super original c'est pas juste avec le mec qui se compare à la France ou là qui se compare aux États-Unis ou là non il intègre aussi la Côte d'Ivoire le Congo et tout donc une culture africaine et c'est une force l'affiche ديال l'Afrique du rire elle est juste à côté de chez moi donc ça m'a intéressé les couleurs et tout visuellement je me suis dit un truc africain qui fait rire assez sympa donc oui peut-être donc
je sais pas si je vais partir ou pas, mais je pense après de l'interview, je vais partir parce que tu merci fais beaucoup. super rire. C'est super sympa, on a bien Merci rigolé beaucoup, aujourd'hui. vraiment. J'ai lu un article que tu fais le petit qui voulait aussi faire rire le monde, Oui. parce qu'en fin de compte, il y a beaucoup de concurrence dans le domaine d'IELTH, tout le monde veut faire rire, mais je pense qu'avec multiculturalité, c'est une force, et puis bon courage. Merci infiniment, ça me touche vraiment. Que vraiment, merci beaucoup pour cette intervention. On apprécie vraiment votre présence parmi nous aujourd'hui. Et nous vous souhaitons un bon retour dans Merci votre pays beaucoup. d'origine. Merci. Merci beaucoup, en tout cas, vraiment. Merci pour vraiment, et vraiment, merci, monsieur. Voilà, c'était vraiment, ce moment. Cela va sans Et dire. vraiment, Cela va vraiment, sans dire. je vote pour vous aussi. Présentable, juge dans un. Elle m'a fait un discours politique. ولكن ضحكنا مزيان donc vraiment Merci c'est une beaucoup. belle découverte وحتى بحال اللي قال مومو اللي ما كيعرفوش il sera encouragé de te connaître encore plus Merci, super. parce que vraiment Merci beaucoup. كتضحك بزاف. واخا. Ouais. السبيكتاكل فرنسي ولا دارجه؟ Non, français. Français, malheureusement, j'ai pas la force de pouvoir jouer en Darija. مي عندك انت دي بارتي عندك Bien sûr, كان بلاصي بعض المرات, tu vois. فوالا. Climat, jauge. Ouais. Mais je préfère rester dans mon personnage. Très bien. Voilà. T'étais à fond, c'est ça. Ça Je marche. viens de Côte d'Ivoire, tu sais, en Côte d'Ivoire, tu as معاهم بالدارجة, mais Non, ça c'est. tu dis quoi, tu dis quoi même? Non, c'est Faut traduire maintenant. Ça c'est pas. Il faut activer Google Traduction. Ouais. Et encore. Ouais, ça passe pas, ça marche pas. Ami. نفس سولنا صباح مومو قلنا واش كتعرفوا والاس قلت له كنعرف ويليام والاس على البيرسوناج المعروف ديال بريف هارت واللي مات هو كيدافع على الحريه. الله ملي أكبر. هضرتي اليوم على راسك كتعرف براسك لقيت ان عندك شويه من والاس لان لكل واحد نصيب من الاسم ديالو. انت خليتي الوظيفه خليتي الاستقرار ومشيتي كتقلب على الحريه ومشيتي كتقلب على حريه الحلم وحريه التحقيق ديالو. كنظن انك جوسكا بريزون بحسب هادشي اللي قلتي راك ناجح في داكشي اللي كدير وخصوصا دابا انت سفير المغرب في افريقيا وسفير الابيجون في المغرب دونك كدير واحد المهمه كبيره اللي هي ديال التعريف بالثقافات ما بين البلدان بجوج. ديجا هما بيناتهم بزاف ديال العلاقات ديال التبادل الثقافي. انا مشيت واحد المره لابيجون وتلاقيت مع الجاليه ديال المغرب تما وشفتهم شحال هما مقربين مع بعضياتهم شحال متعاونين شحال تعاونوا باش يخرجوا من داك الحرب اللي كانت. لا ملي كانت الحرب شحال تعاونوا وشحال تقاتلوا باش رجعوا في الطيارات وشحال داروا ديال المغامرات بين قوسين واخا ديك الساعه كانت وي J'en parle dans mon spectacle de دونك عاش واحد المعاناه كبيره في هذيك الوقيته. مزيان يلقاو اللي يضحكهم اللي يفوج عليهم مزيان اللي لقى اللي ينقل داكشي اللي وقع في هذيك الوقيته من هنا ومن لهي في اطار ما يسمى بالتعاون جنوب جنوب الكوميديان. دونك برافو الله يكمل Merci بخير. infiniment. وما رايك الاخ ولاس في هذا؟ فسوف اقول لك ان واحده عطاتني بالفرنسي وواحده عطاتني بالعربيه. عندك مع لونجلي ولا غادي يجي يكمل عليك هذا انت. غادي نصيفط لك التشجيع ديال هادشي سمعوا قبل السبيكتاكل. عرفتي سمعتي هادشي قبل السبيكتاكل مي واحد 5 دقائق قبل ما تطلع سور سين تسمع هادشي وكما ولاس وويلام ولاس وبريف هارت وهذا انت غتدخل هيا بنا هيا الطير ادخل طير. حاتم انا اكتشفت والاس اول مره في 2014 في مراكش جوريغ. جو سو ريستي سكوتشي من الدخله حيت واحد الانترو دار عجبتني بزاف وما انتريغي اللي تيقول je suis ivoirien, vous l'aurez deviné. فهمتي هذا واش تشوف ان بيرسوناج بون تيبان لك مغربي تتقول كيفاش دونك تبقى غادي مع لو سكيتش. ليزونس اللي عندك انك تدوز من الفرونسي للدارجه جو بونس سي ان بوين فور و il faut en profiter. يعني الا لو سبيكتاكل راه بلو فرونسي جو بونس الا قدرتي دير فيه الدارجه سي فري في زوتر بيي دافريك ما ديفهموش مي بوتيتر هنا يكون لو سبيكتاكل في المغرب اسي انا يكون الدارجه اكثر. انت سافا او دولا دو لومور. دابا عندك ان ميساج اللي هو كبير وحاليا حنا محتاجين هذا لو ميساج à travers tes sketchs ou à travers l'humour surtout en général on peut découvrir la culture ديال الناس اخرين و surtout ان l'humour est fait pour casser les tabous. يعني ملي تنعرفوا la culture de l'akhor mais vraiment la vraie culture ديالهم comment ils pensent comment ils réfléchissent les relations hommes-femmes بيناتهم même politiquement ce qui se passe وهذا on peut apercevoir ça à travers des sketchs. انا j'ai pas une connaissance اللي هي كبيره par rapport زعما les humoristes subsahariens donc c'est une occasion مثلا avec l'Afrique du Rire d'aller les découvrir de voir ce qui se passe. تعجبوني لي زانيكدوت ديالك وكون تو في بحال هكا لا كومباريزون ما بين لا كوت ديفوار والمغرب. فوالا انا بعد هذاك لو سكيتش ديال 2014 بقى لي فريمون في الدماغ و جي هات دو découvrir لو نوفو سبيكتاكل و برافو بور سكو تو في وعندك ان غران ميساج اللي فوالا اون اي توس افيك و اون اي توس افريكان وبغينا لو كونتينيو نزيد للقدام ونشبعوا ضحك. Merci beaucoup.
Ça c'était magnifique. Non, c'est conclusion. Non, par rapport je crois c'est pas toi si tu as senti que c'est pas c'est bien. Je prends compte du conseil et puis j'essaierai de rajouter d'Aléja, c'est vrai que ça peut être important. Mais bon, par rapport à l'ami Anaïs, ça va. Bon, en même temps, c'est des nanas, donc ça change aussi, tu vois. Parce que la voix qui te parle de toi avec des compliments. Nina, tu vois, oui, vraiment, Wallace. Je trouve qu'aujourd'hui, voilà, il y a une certaine liberté. On voit un peu, voilà, j'adore un peu ce côté-là, un peu, qui Côte d'Ivoire, Maroc, ambassadeur des deux pays, tu vois. C'est pas comme si quelqu'un te dit bon oui je vois un peu le côté un peu partenariat un petit Côte d'Ivoire c'est pas le cerveau les informations n'arrivent pas c'est quand tu pars négocier par exemple avec quelqu'un quand tu pars négocier si c'est non alors je pense que bon alors par rapport au budget je pense qu'on va enlever 50 000 dirhams. Oui, on va tout enlever. Ouais, on enlève tout. On enlève tout. On peut enlever tout. Mais il y a quelque chose. Je pense que côté budget 50 000 dirhams, ça passe pas. Que tu es là, اسمح لي بس تمام ما نخرجش معنا. C'est ça. C'est بحال واحد احنا كنهضروا في ليميسيون هضرنا في الشو على انه العائلات عزيز عليهم الراجل يعاود لهم كل شيء. يعاودوا المشاكل ديالو. واخا حنا ما كنبغيوش نعاودوا حنا الرجال المشاكل ديالنا العيالات. اون كوبل المراه كيفاش تعاود على المشاكل ديالك واحد السيد السيمانه هو كيدخل الدار مبرزط ما حالته حاله فهمتي مرته ومراته كتقول ليه عاود لي قول لي شنو عندك قول لي لاباس قول لي شنو عندك عاود لي قول لي كيقول لها راه عندي شي مشاكل عندي مشاكل ديالي عندي مشاكل قالت لي لا شيري ما تقولش مشاكل ديالي قول مشاكل ديالنا حنا قال لها بغيتي تعرفي شنو هما المشاكل ديالنا حنا انا نقول لك شنو هما المشاكل ديالنا حنا قال لها المشاكل ديالنا حنا اللي عندنا في الشركه ديالنا حنا هو انه السكرتيره خدامه عندنا حنا حامله منا حنا ودابا اش غنديروا مع حنا فيصل وي ماما صباح خويا بخير صباح النور مرحبا خويا اش اخبارك بغيت تهضر مع un grand bonjour oui avant je voulais passer un grand bonjour à toute l'équipe مرحبا عليكم ما شاء الله عليكم دابا اش غنديروا في هادشي ديالنا حنا اش غنديروا حنا ديالنا بحال ديالكم اللي بغيتو بينا اللي بينا بيتو اللي بيتو خويا فيصل بغيت تهضر مع وراس سي ولاس غادي نقول لك فيليسيتاسيون بور سكو تو في كتنشطنا كتضحكنا ميرسي مالغري باقي ما جاتناش لوكازيون ان نشوفكم لايف ان شاء الله سي بور بيانتو اي با دوما غدا ان شاء الله اي با تشي لو بيانفوني اخويا غدا بغيتي ربي يخليك بغيتي بلايص غدا غدا ان شاء الله انا موجود كاين يلا صحاب سي ولاس يس On va t'entendre parler en arabe demain, Inch'Allah. Ça fait, à partir d'aujourd'hui, on a un beda. Ça marche. Bon courage, et bonne continuation. شكرا فيصل اخويا شكرا خديجه Oui, bonjour. صباح النور شخبارك بخير صباح الخير سوبر توب ودابا اش غنديروا في هادشي ديالنا حنا ايوا ديالنا حنا راه مشكله en fait ça fait plaisir d'être avec vous je vous entends chaque matin et voilà merci pour tout merci à l'équipe pour la bonne humeur que vous diffusez chaque matin انا بعدا كل صباح je vais au travail كنمشي ضاحكه bon كنوصل كنتغوبش mais c'est pas grave mais voilà bonjour Wallace bonjour Khadija alors en fait honnêtement avant je te connaissais pas oui bien sûr alors j'ai allumé la radio et je suis tombée sur la partie où tu racontais le monsieur qui était devant et qui t'a dit il m'est arrivé la même chose exactement. J'ai adoré comment tu as raconté la vanne. Et en fait moi je suis dans une école de foot où il y a des Africains, il y a beaucoup d'Africains. Ouais. Et en fait c'est toujours les mêmes interventions. Et voilà, du coup je me suis dit il raconte exactement ce que je vis chaque jour. Et ben voilà. Donc c'est tu es la bienvenue au spectacle pour que tu voies notre vie en Afrique. Merci. Comment ça se passe. بصحة deux places pour toi Khadija deux places. Merci super. شكرا خديجة Bonne بصحة journée. Merci Khadija. Au revoir. Merci حياة الو صباح حياة وي بخير بونجور ماما شخبارك لاباس عليك صافا لاباس عليك من تحيه بونجور ولاس بونجور توت ليكيب ايد راديو مرحبا دونك صافي بليزير نهضر معاك ولاس دونك وي صافي بليزير d'avoir des comédiens comme toi donc اللي عندهم لا كولتور
qui maîtrise la culture africaine. Merci beaucoup. Donc انا نبغي نحضر السبيكتاكل ديالك surtout كانوا عندي لي كوزان كيعيشوا في الكوت ديفوار دونك كنعرف شي حوايج على الكوت ديفوار. Comment s'appellent vos cousins? دونك بوعبدلي طارق بوعبدلي ابراهيم اميره. Allah yaoudi. كتعرفهم؟ Les Marocains, on se connaît tous en Côte d'Ivoire. N'importe quoi. Voilà. نسيتي حاجه وحده. هاد الكاميرا اللي فاس معاك نسيتيها. نساوى كاع كيقول لي الله يودي ديك الله يودي المغاربه ديال الله يودي وما كيعرفوا الله يودي. Non mais les Marocains, on se connaît tous. La famille, je connais en tout cas le nom de famille. Je connais très bien. حياة خاصك لابد اليوم تمشي تشوفي هاد لابارتي هادي سير شوفيها في الفيديو فهمتي شوفوها ضروري غنشوفوا حنا كاملين كنديروا القاد الله يودي الله يودي الله يودي والله صافي بليزير مومو اللي شدات ليا لا لين اليوم اشاك فوا كنبغي نعيط لك وانا نورمالمون من كازا كندير لا نافيت اشاك جور كنخدم في برشيد وكنبقى كنعيط وانا سايقه في الطريق ودي فوا كنوقف ونوقف وسط الطريق باش نعيط لك وبعمرني ما قدرت نشد لك. ميرسي بوكو ميرسي. لي بلاص بغيتيهم ياك باش تشوفي وراس. Oui, bien sûr. Merci beaucoup. Merci beaucoup. شكرا حياة الله يحفظك بزاف شكرا لك بزاف. غدا ماشي السعود يبدا 21h ان شاء الله. ان شاء الله السبيكتاكل غدا سيروا شوفوه 21h TTC. C'est-à-dire ça veut dire toute taxe comprise راه ماشي hors taxe زعما ماشي نبداو 22h. C'est vrai. Voilà, à 21h le spectacle va vraiment commencer. Ça m'a non. Là si je vous garantis. C'est vrai. Ah. Non mais vraiment تبدا مع 21h في المغرب تبدا مع السود بيلا ما تزيدش دقيقه. Là, parce que je pense que de toute façon à 21h les jouent à l'heure. C'est à ces gens-là qu'il faut faire plaisir d'abord. C'est celui qui s'est donné la peine de venir à l'heure. حيت الا تسنيت حتى ل 10 على ما يجي كل شيء l'année prochaine ils vont faire la même chose. Donc انا en Côte d'Ivoire quand je fais mes spectacles les gens savent que je dis 19h30 c'est 19h30. مزيان اخويا. دونك خير راسكم شرو غدا مع 9 بيلا. باش ما تزقلوش. انا حنا كنت لعب سور سان واحد شخينا جا معطل بزاف فهمتي اللي جا ويجي عندي سور سان قال لي واش شنو زقلت شي حاجه قلت له راه ديال نص ساعه باش بدينا راه ماشي زقلتي شي حاجه راك زقلتي نص ديال السبيكتاكل كامل حيت باقي غير النص اللي باقي قال لي عاودوا لي شويه شنو وقع عاودت ليه Je fais un best-of de ce qui s'est passé. فهمتي من الاول je fais un best-of هاد لافان طاقه دي زوينه دي زقلتها جلست بحال هكا ونكمل السبيكتاكل مزيان. السبيكتاكل ماروكان تري le public marocain est très spécial. غادي نديرو معاك ان كيسيونير على قبل دون لا تيت دو باسكو لو سبيكتاكل سابيل دون لا تيت دو والاس. والاس شنو الحلم اللي كاين عندك في الراس دون تا تيت دابا شنو سي كو لو ريف كو tu as dans ta tête؟ C'est le rêve que je pense que je suis en train de le réaliser. اللي هو réunir vraiment toute notre Afrique sur une même scène. Très bien خويا. شكون اللي دائما dans ta tête؟ Ma mère. راك تعرف انا كنت عندك علاقه كبيره مع ماما. ايه قول لها شي حاجه. Ah ma mère. Bah oui. Oh bah c'est je t'aime, merci pour tout. Ouais. Voilà. وداك الشيء. انت هو l'homme de ta maman. Ouais. Ouais. Vous faites plein de choses, بزاف د الحوايج نتوما Bah tu sais elle est c'est elle qui m'a vraiment conseillé depuis le début. Fait je voulais Hadi fais attention, Hadi le fait pas, Hadi fais-le, Hadi. À l'époque quand je voulais faire du spectacle, j'étais encore jeune, il y avait des répétitions, il fallait que je rentre à la maison à 4h du matin et mon père n'était pas très rassuré parce que la situation politique en Côte d'Ivoire était pas stable, il y avait des problèmes au travers et ma mère restait avec moi aux répétitions jusqu'à 4h du matin parce qu'elle y croyait, elle voyait que j'avais envie que je voulais faire ça. Très bien. بسلام لها خويا تسوق زعما ماما خويا. المهم لو مود باس ديال تا تيت باش واحد يدخل دون تا تيت. Il faut la clé, pas le mot de passe. C'est la clé. شنو la clé? La clé c'est compliqué hein. Très compliqué. Même des fois انا j'arrive pas à ouvrir. Des fois qu'il te bloque à serrure. Et si quelqu'un il a la clé de ton cœur? Je suis marié, il y a déjà une personne qui a la clé de mon cœur. Ah c'est vrai? C'est vrai, bien sûr.
Elle a la clé, donc elle a la clé de ta tête. Elle a la double, ça fait. Le double, ça marche pas. Des fois, ma tête, même moi, j'arrive pas à l'ouvrir. Je trouve qu'il est dans phrase dans ta tête d'abord. Faire un grand show dans un terrain de foot où on aurait le Maroc, la Côte d'Ivoire, le Sénégal, le Gabon, le Burkina, et faire une grosse fête et montrer qu'on est au final tous pareils. Ça marche. Le musical اللي عندك هذه mains dans ta tête. Ah, c'est la chanson officielle de Afrique du Rire. Ah ouais. Tu veux écouter un extrait? Ouais. C'est vrai? Alors, c'est une chanson donc en mode coupé-décalé. Ça vient de Côte d'Ivoire, bien sûr. Et c'est une chanson dans laquelle on a essayé de rassembler nos cultures musicales. Bien. Donc tu comprends ce qu'il dit. Extrait, c'est bon. Tu es fâché, tu rigoles, tu n'as pas l'argent, tu rigoles. À l'Afrique du Rire, on rigole. Le flow, tu rigoles. Ah, bien sûr. C'est ça, on est là pour rigoler. C'est ça, incroyable. Très très bon. Mais je tiens à dire, trouve spectacle là dans les. Ah, c'est la musique officielle, bien sûr. Très bien. Et bon courage pour demain, bon courage pour la scène, voilà, c'est incroyable. J'espère que je vous verrai tous au spectacle, Inch'Allah. Ouais. Alors, درتينا واحد l'invitation, mais حنا خدامين الصباح. On est en mode on vient. Bah écoute, on va essayer de venir incroyable. Bah en tout cas demain et après-demain, on va voir, voilà. Demain et après-demain. Demain spectacle ديالك et بعد غدا inchallah. Et après-demain le gala, voilà. Le gala. incroyable. C'est le chevaux voilà sur scène غدا. La scène c'est spécial. La scène c'est اللي كدير la scène, الناس يديروا la scène, انا درت la scène. حاتم كيدير la scène parce qu'il fait du rap. Différemment. Ouais. حاتم داش كاين. Eh bien, oh Wallah, que depuis tout à l'heure, je me dis, mais je l'ai déjà vu, mais j'arrivais pas à remettre le... Okay, ouais. En sachant que tu as dit tout à l'heure que tu connais tout le monde. Mais c'est pas... Ah, mais non. Ça, c'est vraiment pas faire le lien. Lui, je connais par rapport à l'émission, j'ai déjà vu. Mais moi, je vous suis, hein. Qu'est-ce que tu crois? Moi, je suis le morning de Momo. C'est le morning show. Oui. Qu'est-ce que tu crois là? En Côte d'Ivoire, on a Internet et ça marche bien. Ouais, ça marche, ouais. Donc, la scène, c'est très spécial. La scène, c'est l'ihsas ماشي بحال الفنون الأخرى. La scène, t'es face au public. Et le public qui يكون معاك, public ما كينافقش, فهمتي؟ public ما كي public ما غيديرش لك اللعيبه اللي داروا وراس قبيله ديال الله يا ودي. Ça rigole pas. Il n'y a pas de playback. Il n'y a pas de pull-up. Il y a pas de... T'imagines, on faisait des pull-up, nous, les humoristes. Tu rentres sur scène. Bonsoir, Kaza, ça fait plaisir d'être là ce soir. Pull-up. Bonsoir, Kaza, ça fait plaisir d'être avec vous. Tu recommences. C'est ok. Tu es face à la réalité. Ça fait, tu as mis le pied, tu es dedans. أول scène درتي أنت عاقل عليها؟ أول scène. Oui, bien sûr. Ouais. Mais c'était écoute, hier à 21h, j'ai bouclé 10 ans de scène. C'était le 31 octobre 2007. Bravo. Ouais, je suis monté sur scène à Abidjan. Ouais. Une pièce de théâtre qui s'appelle Shawarma Story et qui parle de l'intégration culturelle des Libanais, qui a été mise en scène par un monsieur qui s'appelle Abbas Zen, qui fait aujourd'hui la mise en scène de Afrique du Rire et qui est avec nous ici au Maroc. Ouais. Et je suis monté sur scène, j'avais vraiment le trac et je suis rentré avec une guitare. Donc j'avais un sketch à faire et à la fin du sketch, je devais jouer une musique. Et je suis rentré avec la guitare et j'ai eu tellement le trac, il dit de la guitare, donc j'ai pas fait la musique. Et donc j'ai fait mon show, ça a bien marché, je suis ressorti avec ma guitare et à la fin, les gens ils sont venus me dire ah bravo, top, mais la guitare c'était pourquoi? Et j'ai dit juste que je voulais dire que j'aimais la musique, ou ça fait, c'était ma façon de faire passer le message. Très bien. Hassan, souvenir sur scène? Oh, beaucoup. Kinshasa. Congo-Kinshasa. Ouais. On a joué 2 soirs à Kinshasa au théâtre de Verdure. Le lendemain, il y avait mon spectacle. La veille, il s'est passé un truc, c'est qu'il y avait une des plus grosses stars du Congo, donc qui s'appelle Papa Wemba, qui vient de partir, et qui jouait. Pendant qu'il jouait, les gens partaient. J'étais inquiet. Je disais à l'organisateur, les gens ils partent. Il m'a dit ici à Kinshasa,
à minuit, il n'y a plus de voitures pour rentrer. Donc les gens, ils partent dans les dernières voitures qui vont les amener chez eux. Ah ouais. Et le lendemain, je jouais et j'ai fini mon spectacle et personne n'avait bougé. Quand je suis rentré, il était minuit 30. Ah ouais. Et ça, c'était le plus beau souvenir. Ah que ouais, j'avais. c'est beau, c'est Ouais. très très bon. Ouais. C'est très très bon. Donc, merci sur le وقت. ما حسوش بالوقت. Et puis, je me suis dit, ils ont pris la peine de rester, même s'il n'y avait plus de voitures, c'est fort. Ouais. Ouais. أكفس souvenir sur scène. Bah, sur scène. Ouais. J'organisais, je devais jouer un spectacle, on m'avait pas dit qui y aurait comme invité. Ça, je te l'avais déjà dit si tu t'en souviens. Je mettais en scène un Libanais qui allait devenir président de la République de Côte d'Ivoire et c'était en plein pendant la crise post-électorale en Côte d'Ivoire. Ok. Et au moment où je rentre sur scène, la première personne que j'ai en face de moi, c'est le président de la République. Ah ouais. Et le protocole qui me dit, genre, Bhalaka. Lui, tu parles pas de lui. Et ben, j'ai dû improviser pendant 10 minutes. Parce que tu موجود هذيك اللعيبة. Exactement, c'était mes débuts, et je l'avais vraiment préparé, tu vois. Ouais. Et tu rentres et tu vois que et ça te déstabilise un peu, tu vois. C'est معلوم. Bien sûr. حيت هما قالوهاش لك هما فاش دخلتي في السين قال لك هذا لا هذا نسى. Il est content d'être là. Mais tu parles pas de lui. هذه صعيبة هاد القضية هذه. Ouais. شو. المينيموم ديال الناس اللي لعبتي قدامهم. Le minimum. Je sais pas, 60, 70 personnes. Minimum. Ouais, minimum. Le maximum 12 000. C'est vrai. Ouais. Fin Abidjan. Ouais, magnifique. 12 000. Wow. Ouais. 12 000 الضحك كيتسمع مزيان ياك. Ah, c'est magnifique. Ça tremble. Ça tremble. C'est bon. Oui. Très très bon خويا. غدا سيرو نشوفوه باسكو سي السبيكتاكل واعر ديال وراس غدا سيرو نشوفوه. بون غدا تاغا با 12 000. Non, mais j'aurai de la qualité. J'aurai de la qualité. كاين 1000. لا سين اللي تحلم تلعب فيها. Bah, l'Olympia, hein. La scène mythique. Ouais. C'est juste parce que je suis obligé de répondre à cette question, je pense. C'est vrai. Ouais. C'est pas. Je pense que j'ai fait des scènes j'ai fait des belles scènes dont je suis très très fier. Ouais. J'ai fait mon one man show ici il y a pas très longtemps au studio des Arts Vivants. Ouais. Et c'est une excellente scène. J'ai adoré ce. Très belle scène. Ouais. Août. Le 4. Très bien. Dans le cadre du MRE. Ouais. شنو هي واش عندك شي حاجه كديرها قبل ما تدخل سور سين لابد ديرها كاين شي حوايج لابد كاين دي زارتيست عندهم لابد خصني ندير ديك الحاجه Bien sûr. شنو كدير Moi je prie فراسي ودات واخا هذه ديال ماما قالت هذه ديال ماما قالت ça c'est je l'ai fait la première fois et puis c'est resté très bien خويا je peux pas ونهضر مع الوالد في التليفون c'est vrai ويقول لي vas-y tu vas assurer عاد je rentre confiant الله يكون بالخير اخويا امين شكرا وراس شكرا حبيبي شكرا اخويا شكرا جيت شفتينا اليوم سولو شوفوا غدا ميغاراما الدار البيضاء ولاس دونات دو ولاس نهار الجمعه غادي يكون لو غالا في ميغاراما ولا تورني باقا غادا نمشيو لطنجه غنمشيو le 5 à Marrakech le 9 à Tanger le 11 à Rabat le 15 à Fès le 18 à Dakhla تبعوا الله يكون بالخير شكرا وراس شكرا الجميع شكرا لكم